Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 俺は不平等に人を助ける。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。陳さん、後悔、自粛、人間の負の感情が呪いの源になる。Initiate retreat! First blood! Request backup! 人が王法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。立ち見で想像力の感受性で一丁前雰囲気をしやがる。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。現実のみが平等に与えられている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて。全部払えたか。俺の性別も知らず「めぐみ」なんて名前を付けた父親はどこかで朦朧と生きている。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性。強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の容姿に従って人を助ける。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。
分の良心に従って人を助ける。みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. 恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Our turret is under attack. Monster kill. An ally has slain the turtle. 崩壊、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 An enemy has been slain. Godlike. 全部払えだが 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Your team destroyed a turret. Legendary. なんだって Killing spree. Your team destroyed a turret. 因果応報は全自動ではない。 Unstoppable. 悪人は法の下で初めて裁かれる。 Your team destroyed a turret. 悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性。一丁前に息をしながら。 Legendary. やってやる。 You destroyed a turret. 性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親 Legendary. どこかでのうのうと生きている。 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 自分の良心に従って人を Unstoppable. Killing spree. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Your team destroyed the turret. Gather at the Lord. Request backup. Launch attack. そのためなら何だって。 Your
早くみんなのとこ行こうぜ。どこかで堂々と生きている。 An enemy has been slain. An ally has initiate retreat. 悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Legendary. 因果応報は You destroyed a turret. 悪人は法のもとの初めてする。 Legendary. 全部払えたか。 Double kill. 全部払えたか。自分の良心に従って人を助ける。 Mega kill. 辛酸、後悔、知識、人間の負の感情が呪いの源にある。 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で